намояндаи созмони ҷаҳонии тандурустӣ дар душанбе мегӯяд ки ҳайати фаннии ин созмон охири ҳамин ҳафта барои арзёбии вазъият ба Тоҷикистон меояд. То ба ҳол мақомоти Тоҷикистон иддао мекунанд ки дар ин кишвар ягон ҳолати гирифторӣ ба коронавирус сабт нашудааст. Мақомоти тандурустӣ ҳам бо такя ба суханҳои Галина Перфилова, раҳбари созмони мазкур, дар душанбе мегуфтанд коронавирус дар Тоҷикистон нест. Перфилова охири ҳафтаи гузашта то як андоза ақидаи худро дигар кард. ҳамкорам Хиромон Бақозода бо Перфилова гуфтугӯи телефонӣ дошт ва нахуст ӯ аз мусоҳибааш бо нашрияи Коммерсант ёдовар шуд ки дар он Перфилова гуфтааст аз набудани коронавирус дар Тоҷикистон 100% бовар надорад. Я нигде не писала, что 100% я не верю. من هیچ جایی ننوشتم که باوری 100% دارم، اما منظره‌ای را که در جهان هست مشاهده میکنیم. در سراسر جهان درصد خیلی زیادی سیرت‌های بی علامت هم وجود دارد. به همین خاطر کسی 100% اصرار نمیکند که در ما همه چیز خوب است. У нас все абсолютно благополучно, не будет никто. саволи дигар марбут ба шикояти кормандони тиб дар шабакаҳои иҷтимоӣ буд. ба қавли пизишкони тоҷик аз онҳо талаб мешавад либоси муҳофизатиро бо пули худ бихаранд. шояд ин либосҳо ёрии башарӣ ҳастанд ва бояд ба онҳо тақдим карда шаванд. Перфилова дар ин бора чунин мегӯяд. Я не могу подтвердить, как вы понимаете, у меня таких данных нет. من چنین دلیل ندارم و این را تصدیق کردن نمیتوانم که در برخی مؤسسه‌های طبی حادثه‌های رخ می‌دهد که از نظر من غیر قابل قبول است. اگر چنین حادثه‌ها جای داشته باشند درباره آنها نه در شبکه‌های اجتماعی بلکه با عنوان وزارت بهداشت بنویسند. ما هم با شما باید درباره حادثه‌های واقعی گپ زنیم. اگر من می‌دانستم که چنین حادثه‌ها در کدام بیمارخانه جای دارد با همکاران و رهبریت گپ می‌زدم، ولی قاطعانه می‌گویم که چنین حادثه‌ها نباید جای داشته باشد. این تصور ناپذیر است. оё мешавад интизор буд ки бо омадани ҳайати созмони ҷаҳонии тандурустӣ ба Тоҷикистон онҳо бо вазъи воқеӣ ошно шуда билохира ба саволе ки дар ин кишвар коронавирус вуҷуд дорад ё не нуқта мегузоранд? این وظیفه همگانی است. وظیفه حیاتی ما نه پیدا کردن ویروس بلکه کمک به طبیبان همکارمان در مقابله با این ویروس است. امیدواریم که حیات آمده به ما یاری می‌دهد، ولی همه درک می‌کند که ما به کووید آماده نبودیم. در این کشور تجهیزات ضروری وجود ندارد. به یاری دانور و شریکانمان امید می‌بندیم. می‌دانیم که به کشور باید باری کلان یاری‌ها با وسایل حفاظتی شخصی وارد شود. امیدواریم که این حیات به ما یاری می‌کند. бинандагони азиз, суҳбати пурраи Хиромон Бақозода бо Галина Перфилова дар вебсайти Радиозодӣ нашр шудааст.